Ja, moin, mien Naam is Günter. Ja, ik bün op 'n Dörpen groot worrn un heff mit mien Öllern ümmer schon veel Platt snackt. Un ik hoff, dat disse schöne Spraak noch lang, lang erholen blifft. Moin, ik bün Maren. Ik snack Platt, wiel ik de Spraak siet mien Kindheit kennen do. Un nie lang snacken, Kopp in'n Nacken. Moin, ik bün Klaus Meister un bün vör goot 90 Johr in Wesselburen to Welt kamen un ik snack för mien Leven geern Plattdüütsch un hoff, dat annere dat ok mal maken doot. Ik bün Bärbel. Ik segg immer, du warrst oolt as en Koh un lernst jümmers noch dorto. Eckart Wollert ut Diek, ik bün Oolneder in veerte Generatschoon op een Hoff un ik heff vör 30 Johr op Bio ümstellt. Un nu schall ik noch wat singen. Ik bün Ilse Giewert. Un nu, as Kind heff ik al Plattdüütsch snackt. Un nu ik oolt bün, snack ik immer noch Platt. Un jetzt mit mien 12 Enkelkinner, dormit dat wiedergeiht. Ik snack Platt, so lang as ik leev. Un bliev dor ok bi, wiel Plattdüütsch de eenzige vernünftige Spraak is, wo du allens mit maken kannst. Moin, moin, ik bün Susanne von de Stadtbökeree in Wesselburen. Un ik snack Platt, wiel disse ole, schöne Spraak en Tokunft hebben schall. Platt.